тӀаьхьа хӀара цхьаъ дийцина дерзор ду вай. Дела реза хуьлийла цунна, Дала къинхетам бойла цунах. ТӀаккха гӀазотехь уьш болчу заман чохь, Бадру гӀазотехь уьш болчу заман чохь, могӀан юкъахь лаьтташ вара ша, боху Ӏабдуррахьманас. Эскарш дӀахӀиттийна долуш, могӀан юкъахь лаьтташ вара ша. Шен аьтту агӀор дӀахьаьжира ша, цхьа жима стаг вара шен уллехь лаьтташ. Аьрру агӀор хьаьжира ша, кху агӀор жима стаг вара шен уллехь лаьтташ. Дехьа а, сехьа а лаьтташ жима ши стаг вара шена. Дагадеара шена, боху. Делахь, хӀокху агӀор лаьтташ верг жима стаг ву, хӀокху агӀор лаьтташ верг жима стаг ву. ХӀокху шиннах тешна, нагахь санна ша паргӀат валахь, хӀокху керста нахал кхуьур ву ша. Иштта цхьа чӀагӀ аьлла вац кхара шиъ аьлла шен дагахь, жима ву кхара шиъ. ГӀазотан дика летар вац кхара шиъ аьлла, и дагадеанера шена, боху. Шена и дагадеанчу заман чохь шен уллехь волуш волчу цхьаммо, хӀокху агӀор волчунна хаза а ца хозуьйтуш, лере а таьӀна шега, ваша, элира шега. Оцу дуьхьал лаьтташ болчу керста нахана юкъахь Абу ЖахӀил муьлха ву гайтахьа шена аьлла. Ша элира, боху Ӏабдуррахьман бин Ӏавфас цуьнга, ша и хьайна мила ву дӀагайтича хӀун дан воллу хьо цунах аьлла. Оцу жимачу къонахчо элира шега: Делаца чӀагӀо йина ву-кх ша, хӀай Ӏабдуррахьман, элира цо. И Абу ЖахӀил шен бӀаьрг хьаьгинчул тӀаьхьа, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цо сийсазвар бахьана долуш, Элчан некъаш цо хедор бахьана долуш, Элчан Ӏиттарш цо дукхаяр бахьана долуш, и шен бӀаьрг хьаьгинчул тӀаьхьа и вен ца вуьйш Ӏийр ма вац ша, чӀагӀо йина ву ша, элира хӀокху агӀор волчо шега. И къамел дина валий, кху агӀор волчо лере а таьӀна, хӀокхунна а ца хозуьйтуш, ваша, оцу дуьхьал лаьтташ болчу керста нахана юкъахь Абу ЖахӀил мила ву гайтахьа шена, элира шолгӀачо, цо санна. Эццигахь дагадеара шена, боху Ӏабдуррахьман бин Ӏавфас, тахана хӀокху гӀазотехь шена уллехь хӀара шиъ воцуш, кхин шиъ велира аьлла, са ма ца тесира ша. Эццехь дог паргӀатделира шена, ма майра ши кӀант ву шена уллехь волуш шиъ аьлла. И дӀогарниг ву-кх аьлла ша пӀелг дӀахьажошшехь, олхазарна тӀекхеча долуш долу леча санна шена улле дӀа а иккхина, и шиъ и цхьатерра оцу Абу ЖахӀилна тӀекхетта лата ма летира и шиъ. Абу ЖахӀил веллаза лата ма летира и шиъ цигахь. Иштта кӀентий хилла уьш. Вийна цу шинна. Оцу кепара кӀентий хилла уьш. Оцу кепара. Дала элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, уггаре хьалха элча везар, цуьнан асхьабаш безар лойла вайна. ХӀунда аьлча вайна уьш безахь, вай уьш бийцарх тоьаш дац, вайна уьш безаш бацахь. Вайна уьш безахь нагахь санна а хилла, дика нах безаш хилалахь боху вайга. ХӀунда аьлча оцу дикачу нахана хьо цаьрца лерам болуш, хьо уьш безаш, хьо уьш хьехош хилахь, веза хила волуш волу Дела оцу дикачу нехан, оцу шен гергарчу нехан даг чу хьоьжуш ву боху. И веза хила волуш волу Дела церан даг чу хьаьжча, нагахь санна хилла хьо церан даг чохь цунна каравахь, веза хила волуш волу Дела хьоьх къинхетам бан кийча Ӏаш ву. Цундела Адаман кӀант ИбрахӀим, Дела реза хуьлийла цунна, цо боху: цхьана буьйсанна гӀенах ши малайк гира шена стигалара охьадоьссина. Оцу шина малайке хаьттира ша, боху Адаман кӀант ИбрахӀима, цу шинна беш болчу балхах шу шиъ хӀун болх эцна лелаш ду аьлла. Оцу шина малайко элира шега, карахь тептарш дара цу шинна, цхьаъ хӀума дӀаяздеш дара и шиъ. Дела везаш болуш болу нах дӀабазбан арадаьлла ду шаьш шиъ. Дела везаш болу нах дӀабазбеш ду шаьш шиъ, элира. Ша элира боху тӀаккха Адаман кӀант ИбрахӀим, ша вуй оцу нахана юккъахь, аша дӀабазбечу нахана юккъахь? Вац, элира шега боху. Шега вац ма аьллехь, ша элира боху оцу шина малайке: шаьш шиъ Дела везаш болуш болу нах дӀабаздина Дала ма деллехь, аса царна буххе Дела везаш болу нах безаш волу Адаман кӀант ИбрахӀим аьлла, ша оцу буха дӀавазвелаш, элира цо. Дела везаш болу нах безаш верг ву ша аьлла, оцу буха дӀавазвейша ша аьлла, и аьлла хиллера. Эццу заман чохь веза хила волуш волчу Дала хӀинца хьо Дела везачарна юкъе дӀавазве боху шаьш шинга аьлла, оцу шина малайко ала царна юкъе дӀавазвелла иза. Цундела Дала веза ма везара Дела везар а, Дела везнарш безар лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум.